area machine, mowers and percent area. Nyoe peue bahasa ka are-are nyoe, are-are aki. Pakon jeuet na are dalam buku? Nyoe peue buku lé? Peue buku timang-timang balée? Nyoe are kata timang-timang lé di balée, are balée. Macam pula ini. Hana keumah aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey, oi. Oi, hang apa? Cuba kau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Piye, piye, piye. Hei, hop, ideh tu. Dia pergi cik untuk dia duduk. Ya, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menang lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, apa tujuan kau kena? Kan, peugah. Jadi, peue? Keunoe, Pak Haji, kan? Jadi, oh, beda, beda, beda. Teugohlom trok keunoe biasa jamé mandu inoe, mandu kusterilkan. Tu nyoe. Nah, tu. Nah. Tu geuti tu, geuti, geuti. Oke. Jadi bèk-bèk na jamok keunoe. Ni mana ria tu inoe, ngon malèe-malèe kubu na. Ha, jadi peue noe? Jadi, Pak Haji, kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Meunoe, Pak Haji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pada ya? Jadi, meunoe cerita Haji tadi kan? Hajat kamu. Oh, bawa kamu siji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Nyoe mak tanah awak masjid. Ci memang hana bita dajat je nyoe meuniko. Hana bita je ka uroe di India ka mulai leh ka aspal. Biasa jih meunyoe Pak Haji hantom bak masjid hana jak. Teutap jak dari tuboh utée sampai malam isya. Jak sabe. Hantom hana jak. Ha, uroe nyoe ka lheueh manoe-manoe, dumpeue ka lheueh, balsem ka lheueh tuboh. Angén. Baju bak uteuk. Ya. Oh, ka. Alah. Baju bak uteuk. Di beuhe angén. Tu'um lam uroe, bagi ban jak. Jadi meunan keuh, kon hana dijak masjid tu'um uroe, ha. Jadi peue hajat keunoe aneuk nyoe bandua? Jadi meunyoe Pak Haji. Ah. Hajat. Oh, nyoe kupeugah bak kah. Masalah tulo ubah. Ha. Apa dia, apa dia? Masalah tulo ubah jinoe, nyoe tameugong ngon ureueng peugah. Iya, aneh. Ha, tulo le. Bijéh lé tatabu. Prah, nyan bangi. Tanoh cerah. Hana peue tapeuék. Teumpat teuh lagèe Pak Haji banyak tiga lon Pak Haji jih. Maaf, Pak Haji, alhamdulillah, nyoe ka teuki, ya. Kon teugabong bak Tuhan. Neh lah, i galon tuboh nyan. Tangki hana i. Ah, tangki, tangki dong. Biji biasa lagi nyoe, nyoe tarék uroe. Ha, baca, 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 baca. Ha, baca, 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 baca. Ha. Tentang lawét pemanasan global, berat. Lagi kiban pesan jih. Urusan undang-undang nyoe mangat tateumpa nama. Cik boleh nyoe. Hana tateumé peugah abéh, awai peugah abéh lagi. Ya, ya, ya. Jadi meunoe, Pak Haji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya, kan, jadi jago. Pokoknya, apa kata Sayyidina Muhammad tapi. Jadi kedatangan kamu keunoe, Pak Haji. Oh, masalah silop. Meunyoe silop jinoe, oh, hana kusaboh silop keumangan. Leubeh gét lagèe nyoe kamoe, ha, taloh hana, putôh payah. Meunyoe lagèe nyoe hai dua goe keunong ié teupeu. Ha, nyoe jamoe pileue jua. Oh, ni. Mana stereo? Nah, bila kena masalah silop. Nyang lagak nyan silop nyang na taloe likot na. Ha, jadi watèe taék gunong, kon nyan, oh. Peue lé maksud kedatangan, oh? Jadi, lagèe nyoe, Pak. Bèk lé, bèk lé. Biasa jih, meunyoe tameuhantam hana ié, hana mangat. Jak boh kupi lé. Ah, ya, ya. Mangat bah hantam. Ya. Ya. Ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mampu lagi nyoe, Leng. Baru. Tujuan kamoe jak keunoe, Pak Haji. Keumeue jak lamar aneuk Pak Haji ngon jih. Oh, bèk lé, bèk lé, ka sikat dulu dah. Jak lamar. Apa? Hajat lama. Ha, kon hana ka peugah dari awai kon. Abu no, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bèk lé. Ka preh inoe dia. Akan ada sesuatu. Nyoe ka buat ACC. Ya, lagi. Ha. Preh lah ada lagi nyoe. Pagar cerita. Ka jadi ya. Nyan keuh jak bunoe lagèe nyan na cit. Nyan beureukat nan lôn. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mampu nyan. Ka peugah nyan kok ka mangat. Ya, kan betul. Ya. Awak nyoe bunoe keuneuk mita keuputusan, ha. Hai keuputusan kan, eh. Pak. Halo. Dia kena lagi bunoe lagi anak mangat ni. Oh. Kon na keuputusan nyoe, Bang? Alah pun, Pak Ji dah. Na pun mita keuputusan, Ji. Yo, Pak Ji, hana Pak Ji. Pak Rul, kapeue ju bèk inan. Untung lagi. Oi. Oh, bukan mita keuputusan, taputus. Pulang, cok, cok, cok. Cok. Model-model awak kah kaya mita aneuk gob. Manoe jareueng hawai keu aneuk raja. Beudôh poh 11 ka peugah keureuja nyoe keureuja itu. Hana meujeulaih. Meunyoe pèk ka duek noe, keuputusan akan kuputusin. Aneuk teuh deh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.